Hello, laengz zingh mienh muoz-doic. Aengx ih hnoi norm clip naaiv, yie dorh jienv meih mbuo daaih, yie gorngv taux domh diuh ndie. Wuov hnoi yie faaux mv qiex giemh naaiv gaeqv ndie, yie buatc i jiex diuh nor. Diuh ndie naaiv yie zungv maaih clip gorngv yaac lorqc. Mv baac se ih hnoi naaiv yie aengx ceix leiz yie gorngv jiex daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Ih zanc naaiv mbuo lorz mv diuh ndie se maiv zeiz se wuov hiongx haic lorz oc. Weic zuqc wuov Janx-Kaeqv mienh tengx mbuo siou nzengc dongh diuh ndie nyei aqv. Diuh ndie naaiv yie zungv zuangx duqv nyei. Yie nyei biauv-nqaang dongh hnangv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc wuov. Ndau maaih camv nyungc ndie oc. Ndau maaih camv nyungc ndie nyei. Naaiv, mv diuh mbuo heuc zoux yangh dangh, mv fai se Janx-Kaeqv heuc zoux สีดากงลาว. Janx-Kaeqv nyei waac, Janx-Kaeqv nzaangc yie buatc ninh heuc zoux สีดากงลาว. Gorngv maaih 10 nyungc domh gong, fai se gorngv 10 nyungc jaax-zinh yiem dongh mv diuh ndie naaiv oc. Naaiv se yangh dangh oc. Yangh dangh. Aengx caux zengv ndau wuov Janx-Zei heuc zoux cây mật gấu. Cây mật gấu, fai se mbuo porv daaih se heuc zoux ziepc damv, weic zuqc ninh la'sic im, ninh im yangh nyei. Ninh la'sic im caux zengv hnangv wuov diuh hongh linh, liemh go aqv. Fih hnangv aqv. Fih hnangv yangh. Naaiv oc, naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc zien deix, meih mbuo zieqv nongx deix. Ndau naaiv ih zanc naaiv mbuo lorz duqv yietc diuh lomh mbuo naaiv buoz-seix gaang, mv gorngv lomh diuh ndiangx aqv. Ndau zungv ndau wuov ninh zungv naanh duqv lorz, weic zuqc wuov Janx-Kaeqv ninh mbuo Iu-Mienh naaiv gaeqv mingh maaic bun nzengc Janx-Kaeqv aqv. Mv nangc maaih. Naaiv lauh lauh mbuo buatc diuh baav hnangv. Naaiv oc, mv diuh se heuc zoux yangh dangh. Mbuo Iu-Mienh naaiv, maiv duqv mbuo mienh muoz-doic yiem baeqc norm dorngx meih mbuo zeiz heuc zoux yangh dangh maiv zeiz. Hnangv yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux yangh dangh oc. Mv diuh naaiv mbuo camv buonc, mbuo Iu-Mienh mbuo hiuv duqv diuh se yietc diuh mbuo tengx mbuo zorc mbuo nyei hlaan nyei baengc, fai se daaih buov yangh baengc, meih mbuo norm mv diuh. Janx-Zei nor ninh yaac maaih camv nyungc mbuo heuc nyei. Ninh mbuo maaih deix yaac heuc zoux se ndau wuov hoàng mộc, maaih deix heuc zoux hoàng bá gai, maaih deix heuc zoux hoàng liên ô dô, maaih deix heuc zoux cây mật gấu Bắc. Janx-Kaeqv heuc zoux thập đại công lao. Ninh eix leiz se gorngv daaih se maaih 10 nyungc domh gong. Dongh diuh naaiv, 10 nyungc domh gong nor se hnangv nor deix gorngv mbuo yietc muangx mbuox nor mbuo zungv se hiuv duqv se ninh nyei jaax-zinh zoux ndie se hnangv haaix nor hlo aqv. Naaiv hitv nor se yie gorngv diqv dien nyei jaax-zinh zoux ndie dongh hnangv yie zungv gorngv nyei orqc. Baac se hitv yie aengx yie maiv gorngv bieqc ndo aqv. Yie gorngv deix baav hnangv. Ih hnoi naaiv yie maaih diqv dien ziangh hoc yie gorngv diqv dien hnangv. Naaiv yietc nzunc mbuo nongc nor mbuo nongc yiem 2 nqaam taux 12 nqaam hnangv. Mbuo nongc ga'naaiv nyiemz, yaac duqv nongc ga'naaiv nyiemz nor mbuo nongc camv deix weic zuqc naaic ga'naaiv nyiemz nor maaih wuom camv. Aengx nongc ga'naaiv nqaai nor se mbuo aengx nongc zoqc deix. Hnangv doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo mingh wuov, mingh mbuo nyei ga'sie yaangh orqc. Mbuo nyei ga'sie yaangh fai mbuo mingh jaiv buoz maac nyei nor mbuo nyanc haaix nyungc ga'naaiv ninh zungv mv nziec. Ga'sie nor kungx zaeqv zengv mbuo nyei la'kuotv hnangv, kungx nqaeqv zengv mbuo la'kuotv hnangv nor se mbuo se dorh dongh mv diuh yaangh dangh naaiv, meih mbuo nongc 15 nqaam, 15 nqaam mv diuh oc. Aengx caux zengv wuov 15 nqaam hongh linh, hongh linh wuov oc. I nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo zoux i nzunc hopv. Meih mbuo gunv hnangv nor deix, nongc liuz yietc hnoi bei, nongc liuz i hnoi bei nor ninh ziouc ndau wuov longx nyei aqv. Naaiv se haaix dauh ndau wuov mbuo nyanc hopv nor kungx nqaeqv zengv mbuo nyei la'kuotv hnangv, caux zengv mbuo nyei ga'sie fiex, ga'sie fiex oc. Aengx da'nyeic nyei, Haaix dauh mienh muoz mbuo nyei mbuo ndau wuov buoz-zing mun siqv oc. Buoz-zing mun siqv nor se mbuo nongc dongh diuh, mbuo nongc 15 nqaam. Mv diuh nongc ga'naaiv nqaai zorpc zengv. Wuov diuh haqc ko taux, nyienh hnoi yie maaih norm clip yie gorngv taux haqc ko taux wuov, mbuo mienh muoz mbuo lorz dongh diuh haqc ko taux daaih mangc oc. Mv deix i nyungc aqv. Meih mbuo haqc ko taux nongc 10 nqaam, dongh mv diuh yangh dangh nongc 15 nqaam, i nyungc buov daaih hopv. Hopv nor se meih mbuo hopv camv nzunc deix nor se ndau wuov ninh tengx duqv mbuo nyei, meih mbuo gorngv buoz-zing mun siqv oc. Aengx da'faam nyei ndau wuov mbuo haaix dauh butv yangh baengc, butv yangh baengc aqv, meih mbuo, mbuo nyei hmien yangh naaic, mbuo nyei sin yangh naaic, gorngv zunv aqv nor meih mbuo mv diuh se yietc diuh ndie oc. Aengx caux zengv wuov diuh ndie-nzaanx, ndie-nzaanx wuov hnoi yie maaih clip yie gorngv wuov, aengx caux zengv camv diuh nyei. Aqv fai se dongh mv diuh yangh dangh caux zengv wuov diuh haqc ko taux a'ciangv yie gorngv wuov, mbuo nyei buoz-zing mun siqv wuov guai nongc dongh diuh i diuh aqv, mbuo zorpc zengv. Haqc ko taux nongc 10 nqaam, dongh diuh nongc 15 nqaam, mbuo zorpc zengv buov daaih hopv ndau wuov mbuo nyei gorngv taux yangh, butv yangh baengc, meih mbuo nongc, gunv nongc yuoz yuonh nyei, yietc hnoi buov yietc nzunc daaih zoux i nzunc hopv, hopv naaic yietc hlaax nyieqc. Mangc gaax se ninh se hnangv haaix nor oc. Aengx diuh se ndau wuov yangh dangh naaiv. Aengx caux zengv deix feix nyei ndau wuov mbuo haaix dauh muoz-doic meih mbuo nyei taux sin sietv, sin sietv ziangh zueih nor meih mbuo dorh mv diuh yangh dangh, meih mbuo nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh guaengv yaac duqv oc. Nongc nzungh nongc guaengv, meih mbuo nongc 15 nqaam caux diuh laav koc sam, laav koc sam 20 nqaam, meih dorh mingh buov wuom daaih nzaaux ninh wuov norm dorngx, sin sietv wuov norm dorngx. Naaiv se haaix dauh mbuo nyei sin sietv butv pokc laaix se meih mbuo hnangv naaic deix zoux. Liuz aengx caux zengv yietc diuh ninh nongc jienv dongh diuh se yietc diuh ndie mbuo zorpc zengv ziex diuh nor tengx mbuo dauh mbuo nyei la'kuotv nqaeqv naaic, mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun tatv, mbuo nyei domh gaangh zengc mun tatv, meih mbuo dorh diuh zorpc zengv ziex diuh daaih buov hopv, mv baac se diuh se naaiv se im oc, naaiv se im nyei. Gorngv taux mbuo hopv maiv duqv im, mbuo hopv yietc diqv din im mbuo zungv nongc maiv duqv, se mbuo aengx nongc baeqc diuh zungv duqv, weic zuqc wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun ninh maaih camv diuh tengx duqv mbuo nyei. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh gorngv hlaan, mbuo zuqc cancer oc, hlaan naaic, piem naaic, zuqc cancer nor meih mbuo dorh mv diuh, mv diuh caux zengv maaih yietc diuh wuov heuc zoux, janx-zei heuc zoux ndiangx-guaax gong. I diuh meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, meih mbuo hopv i hlaax buo hlaax nyieqc nor se aengx mingh wuov jaa-morqc wuov mangc gaax ninh se hnangv haaix nor. Naaic se cancer, zuqc hlaan nyei baengc. Dongh hnangv yie maiv gaengh gorngv jiex mv nzunc norm clip naaiv yie gorngv daaih bun meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv zien deix. Weic zuqc dongh diuh naaiv se ninh se jaax zinh naaiv se hlang. Yie zungv gorngv maiv nzengc lorqc, dongh hnangv yie kuv gorngv nyei aqv. Hitv nor yie ndau wuov gorngv deix dien a'leiz daaih bun mbuo ziangx zuqc, bun mbuo hiuv duqv hnangv haaix dauh oix mangc camv nyei nor meih mbuo ndau wuov mingh lorz, daaux nzuonx lorz yie wuov buoqv clip wuov. Mangc normh nor meih mbuo hiuv aqv oc. Normh naaiv, normh guaan, doix normh guaan. Aengx caux zengv ndau wuov ninh nyei guaengv naaiv siqv nyei, guaengv siqv nyei, ndau wuov normh bin maaih. Naaiv diuh naaiv yie buatc ndau wuov huaav nyieqc guoqv ziex dauh oix deix mbuo meih mbuo zuiz daaih bie yie buatc meih mbuo maaih nyei oc. Meih mbuo janx zuangx zengv meih mbuo ndau wuov biauv-hlen orqc. Meih mbuo yie buatc mbuo zuiz daaih bie nor zeiz nyei, zeiz diuh nyei oc. Zeiz nyei se baac se yietc norm deic-bung maaih yietc norm deic-bung nyei ndie. Nzunc baav hnangv mbuo gorngv mbuo nyei nziaaux naaic, mbuo nyei ndau naaic, gorngv zunh aqv, mbuo oix zuqc horpc dorngx, horpc ndau, horpc nziaaux, horpc wuom, mbuo cingx daaih zoux duqv benx ndie yaauc. Nzunc baav yiem yie mbuo naaiv zoux duqv benx ndie nyei guonv huaav baeqc dorngx nyei dorngx wuov, ninh maaih nyei mv baac zuangx daaih zuangx duqv nyei, mv baac ninh ndie jaax-zinh zoux ndie maiv henv. Naaiv se maaih nyei oc. Hnangv wuov mv gorngv haaix nyungc aqv, hnangv mbuo gorngv baengh nyungc biouv haic, yiem jorm nyei dorngx nor ninh, mbuo zuangx daaih hlo ninh cuotv biouv nyanc, nyanc benx kuv nyei. Aengx guonv dorh faaux mv norm dorngx laangh nyei, mbuo zuangx ninh, ninh benx ndiangx nyei, mv baac ninh wuov mv cuotv biouv nor haic ninh zungv maaih nyei oc. Yie gorngv diqv dien mbuoqc naaiv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv mv diuh se wuov heuc zoux yangh dangh aqv fai Janx-Kaeqv heuc zoux สีดา gong lao. 10 nyungc domh gong, domh jaax-zinh tengx mbuo zoux ndie zorc baengc nyei gauv. Naaiv se yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv. Maaih deix mienh muoz oix muangx, maaih deix mienh muoz mv oix muangx orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh camv-buonc nor wuov, mbuo hiuv duqv ndie-miev nyei nor, maaih deix mbuo mv nangc oix muangx, maaih deix haiz mbuo gorngv daaih zengc. Naaiv yie gorngv an zinh naaiv YouTube daaih bun haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc nyei nor meih mbuo hiuv duqv oc. Meih mbuo mv gaengh buatc jiex, mv gaengh haiz jiex nor meih mbuo hiuv duqv aengx haaix dauh buatc jiex nyei, mv oix mangc nor mbuo mangc da'nyeic norm clip oc. Naaiv buoqv se ndau wuov yietc zungv mbuo nzorqc wuov gan mbuo nyei hnyouv, gan mbuo nyei eix. Yie gorngv daaih naaiv se bun camv dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc mbuo hiuv. Hoz daaih meih mbuo nyei dorngx meih mbuo maaih nyei nor meih mbuo ganh ndau wuov lorz daaih caux daaih, meih mbuo zuqc naaiv nyungc sin sietv naaiv fai nor meih mbuo mangc liuz norm clip nor meih mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh ndie se ninh mbuo, mv diuh se ninh se tengx duqv meih mbuo zoux sin sietv ndie. Gorngv mbuoqc naaiv hnangv, zorqv zuqc meih mbuo nyei ziangh hoc 10 norm, 10 minute aqv, 10 lengh deix minute aqv nor se yie zungv dingh norm clip aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei, yie zoux mv buoqv clip daaih nongc duqv zuqc nyei nor meih mbuo siev zengv zanc nor like bie, zanc nor mbu'ndongx nyei sung nor bie, yie maaih hnyouv deix, yie ziux duqv camv norm clip deix. Aengx caux zengv maiv gaengh zatv norm nzangc siqv yiem ndau mbiaauc maengx ndau ga'ndiev wuov nor meih mbuo baan faaux mingh mangc maiv gaengh zatv ga'naaiv siqv nor tengx yie zatv zengv. Nor se yie ziux haaix norm ndau maaih norm hnangv lingh nor wuov yie hoc daaih yie ziux haaix norm nor se meih mbuo se duqv mangc oc. Aengx caux zengv ndau wuov maiv gaengh share norm clip nor meih mbuo siev zengv share daaih an zengv meih mbuo nyei Facebook hoc daaih nzunc baav meih mbuo aengx lorz maiv buatc nor se meih mbuo aengx daaux nzuonx lorz meih mbuo nyei Facebook qiemx zuqc nor se wuov meih mbuo aengx duqv mangc oc. Aengx laengz zingh hnangv nor deix hnangv. Bye bye.